Ikirian nu ibworosi ekaulo na ates na upa kec adolun St. Patrick Madera nelipakinere. Lo nes ekwaya loka idwe luo Madera School of the Blind Secondary School, lo lem apolokit nesi etwarete nes kede ikososio lu aiturit Lokasuban. Ebworosi idwe lu Sister Agwang kwape lem naarai toto kec. Iturit sana sapa sana kuna. No, asimu aŋorokin atipet noi da. Arai ipone nesi asomero kwasi na. Kan kopani idol sana da. Kopani sakiri jai etururo na. Arai ikanisa wasi nesi. Simon Peter Olaki lo isisianakinitor natwan, osode kaulo bobo aijanakin keda nes kwape mwalimu, nes ediope ebworo Sister Agwang. Akitwana naka Sister Winfred, kede arieŋun ne epol otoma otau ka, naarai erai lem ŋesi itwan yen emina imudukiok, lo iŋarakit, arai itwan who perseveres. Natwan na erai audete nokanyum ko Kumi District, nes lem alukitos adekasinei nu etijiete aijar ke, kwa itacaunitor Sister Celestine Amoŋin, na erai akec Regional Superior lem, kotoma ojanakine. Sister was discovered from Mulago Hospital to have leukemia. Earlier than that, sister was a known hypertensive case. Sister earlier had developed clots in her legs. And on top of that, sister had enlarged heart. Of recent, sister got the COVID, which she fought and recovered from that. The time sister was taken to the hospital, it was the pressure which did not settle down. Karaida apol akudiana kane aji ebworok, konye Bishop Joseph Eciru Oliach lo eŋarenikinit ailipasinei nes abala ebe aŋetak sister erot ke lo ajokan. Epol atumoto aica. Through her, we have seen St. Francis School for the Blind Secondary take shape as an institution we are proud of today. Aswam na mikiatana, inakiti kanoni. Headmaster lo Soroti SS, koraida bobo apolokinton headmaster na luo secondary ko Uganda kere, Martin Okiria Obore, nes ediope ebworo Sister Agwang. Arai sister, itwan yen ajeni akesom, itwan yen apelara otoma asom ke, itwan yen ajaasi keda aomisio nu ipu nu apedorete luce aisisiaun otoma asom ke. Arai ŋes abikirata na kukurana noi, ido okapakin aijanakin idwe ŋul lu imudukiok. Oni lu ipu, mam oni ipedorit aiŋarakit idwe ŋul lu imudukiok. Arai ŋes abikirata na aperia ketau okiŋa. Kwape itwan yen eswamai keda agogoŋ ketau kere. Do egeun ŋes aswam eŋetakini da. Erai iturur na epol noi, arai sister etuŋanan yen arai e mentor, ecoran idwe otoma esomero. Umokija 3 January, ajai eoŋ ailip Bishop's Mass, anu aisialamikin lu eseutai. Sister ŋes ejaut eoŋ ane nabuni eoŋ. Sister ŋes abala ebe okutakisi toto da esanitizer au.